Guys, di video kali ini kita mau pasang tameng knalpot V1 Titan di Mio Sporty. Teman-teman, ini tuh Mio Smile ya, tapi knalpotnya diganti Mio Sporty. Nah, untuk Mio Sporty dudukannya itu atas bawah kayak gitu teman-teman. Jadi teman-teman jangan sampai salah check out. Tameng ini terbuat dari bahan stainless dan udah pasti anti karat. Bahannya juga tebel ya guys. Teman-teman juga bisa request laser nama dan ini gratis buat pembelian non COD. Buat teman-teman yang mau order langsung aja cek di video kiri bawah.